Hello, tuni Kuki Channel va jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Subscriber ho, tunia hi news ho hin seidau hitin, inam sunga ahilou vaile Kuki Channel chungchang ho hin seiu hitin, tichu mi subscriber tampi hin thudoh nahin neiuvin, mi khenkhat hin oimona nasatah tah comment jong nahin bol uvin. Kuki Channel hin hiche international news ho nasei sanga hi nam chungchang ho ahiloule nam thu ho hi nasei a iti ham tia jong hi oimona hin bol jong i um uvin, mi khenkhat subscriber lunggel thei tahtah ho khenkhat hin request jong nahin bol kit uve. Request a chu ipi kisei kit ham ti ahile, sir, nang jong hin inam sung uva nam mite kitoh theina ding ahilou vaile nam mite kilungtoh theina dinga hi nangin jong pan nalah thei hilou ham? Hiche ho jong hi neokhat in sei, nathusei ho jong adih thou ve tia chu mi tampi hin request nahin bol kit uvin. Hijeh a chu tunia hiche chungchang in sei diu ahin, mi khenkhat chun a thumbnail bou ve a, hitia chu comment nahin bol pai uvin, oimona ahiloule thu jat chom chom ho, a video a kisei ho bou chu avel a nahin dong jiuvin, hijeh a chu video hi hoitah a ve masau hitin, ivet jou teng ule hoi isahna, hoilou isahna, ahiloule ideina, ideilouna ho chu comment hin bol kit u hite ti chu mu ahin. Aban le hichea hi iga het thei ding uvin, Kuki Channel in ipi bol a nam thu asei lou ham ti hi ahin, tuni i topic u chu. Hiche ipi bol a kisei lou ham ahilou vaile Kuki Channel sei dinga kilom ham, kilom lou ham ti hi tuni a pat a ihet chet theina diuva neokhat hichea hi video hung kisem ahin. Hijeh a chu hiche video hoitah a nave leu chun nanghon jong nahet them diu katahsan in, chule hiche tuni i topic u hi Manipur context a ihin sei diu ahi ti jong chu mu ahin, chule Manipur chungchang a jong hi ichan ham khat nanghon jong het bena nanei diu katahsan in, hijeh a chu a video hi achaichan a nave leu chun nangho dinga jong phatchomna hung hi ding ahi ti chu ahin. Hiche i topic uva ilut masang uvin neocha channel jat chom chom ho promote ga bol u hitin. Hichea hi ga ve leu hen Ning Lemkim kiti ahin. Ama jong hin hitia chu WhatsApp ho a hi message ho in thot in, Sir, ahithei ahile kei channel jong promote nahin bolpeh in, khatvei beh advertise ho ahin bolpeh in tia chu request ahin bol ahin, ama hi Singapore a um ahin tuletu a hi. Ahinla ama hin la ho asa jin hitia chu la jat chom chom ho hi cover abol ji ahin, hitia chu ama hin request ahin bol dungjuia chu tunia ama channel jong hi, hiche Kuki Channel subscriber a lunglen tahtah ho, kahet chu mi tampi chu subscribe ibol lou maithei u ahin, ahinla lunggel thei hon hiche jong hi subscribe ga bolpeh soso u te ti chu kahin tep nom ahin, ajeh chu hiche subscribe ma hi cheng khat jong ileuna diu ima umlou ahi, ikithopi theinau hiche isopinu ama channel jong hi subscribe bolpeh u te ti chu ahin, anina a chu ahile Oven Kuki Gaming kiti ahin, ama hi game kichem ji a, eimi lah a jong hi game langa hi thim mama jing, PUBG ho hitia chu akap ji a, live stream ho jong abol ji ahin, ivetna hile vet nom um tah ahin, ama a jong hi ahithei chan a subscriber kangaicha e tia chu thumna ahin nei jeh a, ama a jong hi subscriber ga bolpeh soso u te ti chu neokhat kahin tep kit ahin, athumna a chu ahile, hiche vang hi kei kachate ahin, kachate umchan ho navet nom uva ahile, a subscribe nailou hon jong subscribe nana bol thei u ahin, amaho jong hin ken Kuki Channel kati ahile, amaho jong hin Vaiphei Channel ti ahi abol uva, hitia chu totna jat chom chom ho jong hi aga bol jiu ahin, hiche jong hi chapang thanopna khat ahi jeh a chu subscriber ana bol, subscriber hi, kapa channel hi subscriber atamin keiho alhom e tia chu asei ji jeh uva chu neokhat athanopna diuvin subscribe ga bolpeh u te ti chu ahin, aban le alina a hi ahile chun The Light of Journey ti ahin, ama hin atamjopi hi journey avahlena ho hita chu shooting abol ji ahin, ama jong hin share neina bolpeh in ati jeh a chu hichea hi ama channel jong hi ihin jaosah kit u ahi ti chu neokhat iga, tunia neocha promote iga bol thei u ahi. Hichan chu hintin, abon uva hi lungset tah in tuni video ve ho jouse hin lunglen tah in subscribe ga bolpeh soso ute ti chu kahin tep nom ahin, tuhin i topic uva ana nunglut kit taute. Hichea iga ve leu hen, eiho India mi ihiuvin na, Kukite chu India mi ihiuvin, India gam, India map chu hiche tobang ahi ti chu ihet theina diuva abul a pat a ihin pat diu ahi. Hiche hi India map ahin, eiho ichennau tua Manipur context a isei diu ahi katina pen chu hiche lai hi ahin, ahile hiche Manipur map chu mi jousen ihet ding ahin, khutphang toh jong kilou ahin, hiche Manipur map chu ahin, i zoom a ahile hitia hi um ahin, aban le hiche veilanga ga ve leu hen Assam gam in hitia chu aum ahin, aban le achung langa ga ve leu hen Nagaland ahi kit in, anoi langa ga ve kit leu hen Mizoram ahin, hiche lang, jet langa ga ve leu hen Myanmar gam ahin, ahinla hiche Myanmar hi foreign gam ahitan, ti chu gam chom ahitan, hiche gam thum ho hi India gam ahin, ahile hiche lai mun ho a hi eiho ichen lou ham ti ahile kicheng soh kei ahi na. Mun li a hi kicheng ahi, Assam hihen lang, Nagaland hihen lang, Mizoram hihen lang, Myanmar hijongle, Kuki chate hiche lai mun ho jouse a jong hi kium ahin, ahinla Manipur gam tobanga hi khuti tah a mi kitam behseh lou ahilou vaile thu kinei behseh lou ahin, i thuneina pen u le i tam deuna pen u, neokhat i kikop khomna pen u chu Manipur gam hi ahin, hijeh a chu tunia hi Manipur context a hi ihin sei diu ahi. Amasapen in Manipur hi ga study kit u hitin ti chu hetchetna ga nei kit u hitin, Manipur a hi ihet diu khat chu district 16 um ahi na. Hiche district 16 um lah a chu hichea hi amin ho a list aban neicha a hichea hi hung kigol lha in, chule headquarter ho jong hichea hi ahung kigol lha kit in, a website nei ho jong chu hichea kona hi vet jing thei ahin, amaho jong hin hitia chu website akisem u ahin, hichea jong hi amimo deu ho hi iga vet nai le chun eiho district ho hi ahi kit jin, eiho district lah a center ho hi ahi kit jin. Hijeh a chu hichea kona jong hi mi nung iphabeh nai pouve ti chu mu ahin, hijeh a chu ahithei chan a vang hi pan ilah be diu hi ngai ahin, ahinla ihet kit diu khat chu hiche lai lah a eiho district hi iga vet nai le chun kitam mong mong ahi. Meitei ho a sanga jong kitam jo ahi. Tangkhul ho a hi iga paima ngai le chun eiho a hi atam jo pen dan a hi um ahin, hijeh a chu mi noise thei kihi talou ahi. Kuki chate jong ichan ham khat na hi ikhangtou tauve ti chu mu ahin, aban le hichea hi population ga ve kit leu hen Bishnupur, Thoubal, Imphal West, Imphal East ti ho, hichea kona jong hi iga vet nai le tu le tu a vang chu Sadar Hills, Kangpokpi kiti hiche lai ho le aban le Tengnoupal, Noney ti ho vang hi hoitah estimate ala nai pouvin, hijeh a chu kijih lou ahin, ahinla hichea kona jong ivet nai le chun mi nungdel ihi tapouve. Mi phachan, mi dei, mi neinei, mi phachan chan ho hi iphagam tauve ti chu hichea kona jong mu ahin, aban le a square ho hi ga ve leu hen, a area let dan ho ivet nai le chun eihon ilona ho hi Meitei hon alona sanga jong hitia chu ichan ham khat na hi len jo ahitai ti chu mu ahin, hijeh a chu tu le tu a hi Meitei hon policy jat chom chom ahin gon u hi chu. Na mi tampi Meitei ho chunga ilunghan diu jong chu het ahin, hijongle thoh ham ham u hitin, thoh hat gal jo ti chu pan ilah diu ahi. Aban ban cha hin sei diu ahi. Aban le hichea hi district nga kona dialect ti chu language ho ga ve leu hen, hichea hi ham le pao eihon itoupha na mun ho, ahilou le eihon thu ineina mun ho hi ipi bol a hiche tobanga hi kihatmo ji ham iti teng le, hichea hi ga ve leu chun Bishnupur hi Meitei ho ahin. Hichea hi akisei chu Meitei ti ahi jengin, Meitei ti chu amahon Meitei ti ahin, eiho pao a chu Meitei iti jiuvin. Hita chu Meitei ahi jingin. Aban le Tangkhul hon, isopiteu Tangkhul ho jong hin, athilbol dan u hi iga vet nai le chun Ukhrul a hi Tangkhul hi kit jing ahin, ahinla eiho iha chenna pen u le itoupha nau la, itoupha na lah uva jong alen pen Lamka na, Churachandpur ga ve leu hen. Hichea jong hi ga ve leu chun atam pen kihi kit ta chu pa ham le pao a jong hi kitam pen chu hichea jong hi kipunkhomna dinga pao khat tho te ahilou le hiche pao hi mang ute ti hi umlou. Hita chu kitam kit ahin. Hiche hi iboina khat u jong hi kit ahin, hoitah in ana veuvin lang aban le tua hi district nga kona hi subdivision ijat um am, sub center ho ijat um am ti hi ga ve kit leu hen, Churachandpur mama ga ve kit u hitin ajeh chu eiho panmun na len pen khat jong ahin. Subdivision jong hi ivet nai le atam atam chu Meitei ho a Imphal ho hi ga ve leu hen. Hichea hi amahon atam pen a thum bou anei u. Eihon hin igam u alet dan le itam dan u subdivision jong ijat ham khat hi amaho sanga kihou jo ahi ti chu ihet theina diuva hichea hi kahin tahdoh ahin. Chule a district ho jong a area mong mong hi iga vet nai hile Meitei ho hi chulai kah bou a hi um tabang a hi um ahitan, hijeh a chu tua hi amaho jong hin policy jat chom chom ahin gon u ahin, video tampi hung ki upload ho jong chu kana mu in, mi tampi hin ipi bol a nasei lou ham tia jong hi oimona sang tah tah jong nahin bol uvin, hijongle hichea hi eikikumna thei hiche hi ahipon, aban le hichea jong video ho jong chu ivet nai le lainat um tah khat ahin. Hijongle hiche area ho hi ivet nai le chun tua Meitei ho hin policy hiche tobang agon lou vai le chun amaho dinga jong hi lampi dang aumpoi ti ahin. Tua hi hoitah a amahon aseinau lhang akal ding uva aseinau khat kaga vetna a chu ahile, amaho hin nangho gama nangho dinga thing kiphupi gon ahiuve, oxygen hiche che angaichai tia chu tampi hi ana sei uve. Angaichatna hile ipi bola amaho hin akhonei ho haosa koma hita chu thumna anei lou ham, ahilou vai le akhonei ho joh chu peu hen lang, akhonei hon jong akiphu thei chu la ipi bola amaho igam sunga hung lut uva, ikot sunga i in ho hoitah a acheck thei u ham. Hiche chu policy um ahi ti chu mudoh ahin, ahinla tunia i topic u chu hiche chu ahipon, Kuki Channel in ipi bola nam thu asei lou ham. Inam khantouna ding ahilou le inam chungchanga boina ho ipi bola Kuki Channel a hung kha lou ham tia hi mi tampin idoh u ahin. Hiche hi akisei nom lou ahipon, hijongle eima thu hilou ahi. Ihet diu khat hichea hi ga ve leu hen mopo na tua chu Kuki Channel in ipi bola mo napoh lou ham ti tobang type ahitan, mopohna nei ho hin ve tau hite. Hi mopohna nei ho chu nam sung, nam thu a iboi uva nam sung thu sei ding ahi tengle nam lamkai ho aumin. Nam lamkai a chu Kuki Inpi kahepoi, KSO kahepoi, ahilou le organization jat chom chom jong inei uvin, hiche ho hi kilhengdoh ahi. Hiche ho ilhendoh nau hi ipi jeh ham? Nam thu ahi a, nam sung ahung boi a, sei dinga lom aum ahile, amaho hi asei dinga kilhengdoh ahin. Hijeh a chu ihet them u ngai ahi. Hichea nam lamkai ho tina ahi, nam sepai ho jong jao ahi. Nam sepai ho hin tua pat a hi, hoitah a pan alah uva, milen, milal ahilou vai le, nam langa lamkai ho toh akijahmat lou vai le, hichea hi nangma pohna, nangmo pohna tia hi ikingansei tou vai le, ichan ham khat hi ilelna diu um ahin. Chule government langa hi iboi teng ule, government langa lamkai ho, MLA hin, MP hin, adang dang ahin, hiche ho hi kilhengdoh kit ahin, amaho hin asei ding u ahi. Nale, hiche chu ihet them diu ahi. A point thumna a chu gasei kit leng, khosung aboi teng le hin, haosa ho aumin, khosunga haosa kiteldoh ho aumin, amaho hin asei kit diu ahi. Hichea hi milham hon thu imo seisei teng le ase lou ding jong kiseise thei ahin, hijeh a chu khosunga haosa kilhengdoh ho chun, hiche khosung boina ho chu asei diu ahi. Aban le veng sung ti chu tulai hi town sung tobanga hi ihung cheng tauvin ahile, aveng avenga hi ikihom tauvin. Hiche veng boina ho hi ahi tengle veng sunga lamkai kilhengdoh ho, hiche ho chun vai ahop kit diu, amaho hin asei kit diu ahi ti chu hetthei na diuva ihin sei u ahin, ahile hiche ho chunga jong hi alen pen chu koi ham, milham ho ihiuve, mipi ho ihiuve. Na, mipi ho kihi hi chu. Mipi ho hin thu inei dan u hi ihet lou chu, iman them lou jeh uva chu thu neilou dan a kium hi chu. Hichea nam lamkai hen lang, nam sepai hen lang, ahilouleh MLA, MP ho jong hi milham ho bei a, MLA, MP jong kai theilou, nam sepai jong hi theilou, nam lamkai jong hi theilou. Ahilou vaile khosunga chu khochaga aumlou vaile khosung lamkai haosa um theilou. Hijeh a chu ijakai alen pen chu milham ho hi kihi ahin, itiham khat a ilamkai u, ikhosunga haosa ideilou vaile khochaga ho kihou a campaign bol thei chu. Ibol ahile, hichea kona chu ipi ham khat chu hung potdoh thei chu. Ahivanga khosunga khochaga ho ikilungtoh louva, khochaga khat seh seh in, hitia chu haosa dehna anei a, haosa ahin deh ahile, haosa inomtah a pehdoh kit thei chu khosunga. Hiche chu ihet diu chu. Hiche tobanga chu neokhat avetsahna kaga sei ahin, mo a haosa ho chun akhochaga apehdoh ding mong ahi tina hi dehlouvin, ikilungtoh diu dan ho chu. Khosung khat a haosa chu alen pen hijongle, khochaga hon hoitah a, kitup tah a ikilungtoh uva ahile haosa chan geiya chu khel thei ahi ti hi neokhat iga het theina diuva hichea ihin sei u ahin, hiche jeh a chu tunia jong hi nam boina ahilouleh gamsung boina ho hi Kuki Channel in kipeng hen lang kisei lele jongle mingol kihi ding chu. Kaching e kapil e tina hilouvin, hiche hi asei dinga lom ahilou vaile asei dinga kilhengdoh ho, hiche ho chun asei tokah uva chu eiho hin thu mo sei dau tin, ilamkai uva ahilouleh thusei dinga ilhendoh ho hin asei kah a hi eiho hin ima mo sei pou te, ngah khenkhen u te ti chu ihetthemna diuva neokhat hichea kahin sei be kit ahin, aban le tuhin inam sung uva ikitoh theina diu, ikhantouna ding lang u neocha hin sei be kit leng achaina ding jong ahitan, amasapen a chu hou lang gasei u hitin, hou hi eima sei dinga jong kilom lou tah ahin, hijongle mipi hon ihet theina diuva ikitoh lou nau, ahilouleh ikilungtoh thei lou nau abul patna pen chu houbung hi ahi ti chu het diu ahin, masanga ipu ipa teu khanglai a Kuki War tia, Kuki Anglo War tia ana bol lai uva chu ipu ipa teu hi ipi bol a ana hat u ham? Ahou u kibang chu, ahou u hi khat bou chu. Na, Pathen ana het lou piu chu, hijongle ipi hijongle ahou u chu khat ahin, aham u khat ahin, amaho hin atup le adoi u khat ahin. Hijeh a chu vannoi leiset international hetna Kuki Anglo War ana bol uva, thal hoi tahtah, tulai tobanga thal hoi tahtah ho nei hih jongleu, thihnang ho maimai kipatna jong, hitia chu chempong ho pou kipatna, sapkang ho ana kap ngam uva ahile, tunia ikitoh lou nau ipi jeh ham? Hou ikikhen jeh uva, hitia chu kitoh louna hi ichan ham khat um ahi. Nahon example neokhat hin peng kate, nahet them na ding uva. Churachandpur gamsunga jong khu ahilou vaile, gam khat na ti taute, contact a ihin sei tengle alunghang jong i um jiuvin. Tuhin gam khat na hi kho li kho nga hitia hi um tahen lang hile, hiche hi adan chu Pres hitan lang, hiche Baptist hitan lang, hiche hi Christian Church hitan lang, hiche jong Christian Church hile, hiche teni kilungtoh ding, hiche ho se hi khuti tah a Kuki kihi soh kei jongle kilainatna hi um behseh lou ding ahi ti jong chu het diuva neokhat iga sei u ahin, mi tampi hin ihung kisuhtoh a, iloi ipai ahilouleh inam mi khat hi mun chom khat a iga mu a hijongle, he kachu nang jong chu eimi nahi mo, kipah um tave, tia chibai ho ga kibol chu. Ahivanga hou lamkai ho ana hita hen lang hile chun, Hou lamkai khat hita chu gamun lang he nu he pa, nang jong, eimi nahi mo, kipa um tave, hiche laiya ken la eimi umlou ham ti chibai gabol le chun hou lamkai ahi ahile ama chun nang ipi houbung ho nahi ham? Hin dong pai vet. Ajeh chu hiche hou jeh a jong hi ichan ham khat, eiho le eiho kikah a jong kingainatna dau, ahilouleh kilungsetna um behseh lou, hiche hou jong hin ichan ham khat isuse e ti hi ihetthem diu ahin, tua i pastor ho hin 30,000, 40,000 sang jongle itiham khat na Kukite nam jouse hi kigomkhom hen lang, houbung khat na kiding hen lang, pastor khat kiphut hen lang, pastor ho sese hi, hita chu missionary a kison jongle, alou hi 40,000, 30,000, 40,000 hitalou, 70,000, 80,000 a kipe jongle, kipe jou ding hi. Hiche chu ikhantou louna khat. Houbung a kikhentel gam ta, aban le pastor hon jong alo ding jat lo jou talou. Mihem chu sum ilo ahung tam lou teng le, ithilbolna lang lang a thasetna um chu. Pathen thu le sum natekah iti hitau. Hiche pastor ho jong hi sum beihel a thu gasei u kiti le, koimacha nasei lou diu chu. Hijeh a chu, hiche ho langa jong hi ichan ham khat hi eiho hin lhahsamna inei uvin, houbung ikitoh lou jeh uva, houbung khat a ium lou jeh uva jong hi ichan ham khat hou a jong hi, kilungtoh louna, ahilouleh kiboina, khat le khat kingailutna ho jong hi aum behseh poi ti hi ihet theina diuva, hou hi amasapen ahi ti chu neokhat, ihet theina diuva insei u ahin. Aban le anina a hi gache kit leu hen, phung ahin, phung le chang. Hiche hi, iha boina pen u ahin, phat masa a ningkum lah a jong chu nasatah a, Covid lai, 19 lah a jong chu mun chom chom a kihouna ho jong tampi ana um in, phung le chang a kikhen u jong hi aboi umna ahin. Hijeh a chu, mi khat in amin ajih teng le achaina a hi Kuki kiti hen lang, Kuki a hi kikoi soh kei hen lang le chun ichan ham khat a hi ikhantouna diu hichea jong hi um ahin, ahinla phung le chang a ihung kikhen teng le Kuki kihi soh kei jongle, nang hichete chu, nang hichete chu ihin ti teng le hichea jong hi ichan ham khat kikhentelna aum e ti jong chu mu ahin. Aban le tuhin nam gollhang chule, milham ti ahin. Nam gollhang akiti teng le hin, nam akiti teng le gollhang ho nam lah a, nam dinga kipedoh ho chu nam gollhang kiti hin. Gollhang jouse chu nam gollhang kiti theilou ahi. Hiche jong hi, ihet khen theina diuva neokhat kahin jaosah ahin, nam gollhang akiti teng le nam sepai dinga kipedoh ho hi nam gollhang kiti ahin. Ahilou vai le, sepai sehseh ahipon, nam a dinga kipedoh a society a natong ho hiche ho jong hi nam gollhang kiti kit thou ahi. Hiche ho hi nam gollhang ahin. Aban le milham ho ti kitna chu hiche nam gollhang le milham ho ichan ham khat na kiboina jong hi tuchan geiya jong hi um jing ahin. Tu chunga, hung boi a jong chu comment ho chu kave in ahile mi tampi hin, nam sepai ho hoilai a na um ham, hiche lai a chu thal, nakap theilou ham, min thal in kipoh a hung a, blank fire ho bol uvin hiti khati. Hiche ho chu eima mopohna hi kivettoh ding ahin. Mi mopohna chunga thu ganei got lou ding ahi na. Hiche, imacha hilou hel khat jong chun ka comment thei nai ti a chu inop nop ga comment a, inop nop ga sei chu thil dih hilou ahi. Hijeh a chu nam gollhang dinga kipedoh kiti chu mi lunglen ahin, chule hichea hi nam gollhang ho ahilouleh nam lamkai ho in gel thei vang u hen lang, kho khat na hi, hita chu kho khat na hi pasal nga nga beh hi volunteer type ma hi lhengdoh hen lang, amaho hin mopohna hoitah a peu hen lang, thuneina ichan ham khat akho sunga dinga hi kipesoh kei hen lang, akho a hi mi nga nga beh hi volunteer khat hi kikoi hen lang hile chun ichan ham khat ikho sung hen lang, inam sung boina hi jongle kho sung jenga jong hi, pasal khat le ni chun nomtah a, anop nop ahin bol theilou diu ahi ti jong hi, hiche idea khat ahin. Hijeh a chu hiche ho langa hi neokhat ikhantou lou uva ahile chun ichan ham khat na hi hiche sanga boina ho hi ihin toh be diuva jong hi mu ahi ti chu ahin. Aban le Nam sepai ho hi mo demdem ding ahipon, inam sepai ho um jeh a hi min eiho nam jong hi aja kit u ahin, ahinla nam sepai ho hin, nam sepai um jeh a hiti ahi ti maimai a group jat chom chom a ikikhen pen u hi, hiche hi group itam, atam thei pen a ikikhen pen u hi nam sepai hon abolkhel ahin, chule milham hon ibolkhel u chu, ijakai aboi tengle nam sepai hoilai a um ham kihol lele a, ahivanga, itiham khat na genthei hahsatna ihin toh tengle nam sepai kihol lele a, ihin boi lou tengle nam sepai kioimo, nam sepai in hiche hi abolpoi, khuche abolpoi, ahilouleh asum lah ho hiche adong uve, khuche adong uve ti ho hi, hichu isei lou diu ahi. Hiche ho jeh a chu inam sung hi ichan ham khat na lhasuh ahi ti jong hi ihet diu ahin, isetna hen lang iphatna hijongle kichoisan joh ding, kitosot joh ding, mi hetna hi ga kiseiset lele hi eiho le eiho hita chu, i anchel a, iti sei ding ham, thil phalou kilhah tobang ahin. Hijeh a chu ikichih thei diu, thusei, lasei ho hi, hita chu eima nopnop a mo sei thei ahipoi ti chu, tuni i topic u ihin seinauva, hetthem nadiuva ihung kihil theinau hiche chan chu hintin, ihetthem soh kei diu katahsan in, tuni a pat a hi mi tampin jong Kuki Channel in hiche chungchang ho aseipoi ti oimona ho jong ihin peh talou diu katahsan in, hiche chungchang a hi nge, nam lamkai hon nangin hichen sei o, ahilou ahile hiche lai chu hitin hin sei inlang mipi hin hetsah o ati ahile chun ipi bol a kasei da ding ham, hiche ho jong chu kei duty ahi, ken kabol ding ahi na. Ahivanga, min ihetsah louva hiche tobang hi nasei ding, nabol ding ahi ati louva ahile chun hichea chu ken thu kaneipoi ti chu tuni ihet theina diuva Kuki Channel mangcha in sei thei u. Hiche chan chu hintin, asao lheh tan, mi khenkhat chu ining jong kitel mai thei ahitan, ana hethem u hitin, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing uhen lang, Kuki nam hung khangtou jing tahen, kakipah e.